Otupitete ainapeta nuka isomero aluo sinia, kojaasi aibuŋet naka iusa, isomeroi kere kesi aŋetakisi abolobolo kec nako distriktan kori nako Teso. Konye ejai ŋun da edistrikt aloko Bukedea, kesi epiko adumun etim lo eboikinit edistrikta kape natiti etelekaran. Yalama, yalama, yalama. Yalama, Johnny. Doku, doku. Nu kesi opotu olomutu akaulo na esomero lo Amus College aikarun kede Bukedea Comprehensive kotoma adoketata naka finals, ibore abu ijaiki amaka kere ailelebun osawe aisimiki etelekaran adumun. Inerakinos ayaiton aboliasio nuko sinia kotoma odistrikta kaloko Bukedea, Ibrahim Maraka, abu iniŋ isomeroi aitup ikisila lu igirunitai. Erai empira lo apol agogoŋ noi, lolo okaru alo iwanya ebe epuak itimun noi lu ewadikaunos, itimun 20, elemeri itimun 14, 16. Konye lolo isomeroi 20 ewadikaunos. Itimu kere lo ebila ekisil, ejai isio aitodin nes ebe epone bali ebeitor atupitor ekisil. So, esinyikikina eoŋ iplayers kere, itimun kere, ka keteko kiakirata ijen ebe ikisila lu games alu, erai lu itupit isio doco. Konye bodo ejaasi ŋun da isomeroi lu egelegela kanatar Teso kere kesi adautu akapanakin kanu aidiar kodistrikt aloka Ŋora kanu abolia kanaka zonals. Isomeroi lu egiligila kapanotet Amod SS ko Serere, Katakwi High ko Katakwi, ko Bulubulu, Alaije ko Kaberamaido, ko Mama Imurokin, Saint Francis Acumet ko Kapelebyong, Adipala High, Kalaki ka ice da kesi adautu aitemokin kanu abolobolo kana. Aboliasio nu kesi itemokitai ageun 28 kanu aijililun itimun lu epote agwoikin Teso ko Nationals. Itimun lu ijililunos kesi ebeit agwoikin Teso kalaije o Masaka kadoketait kana o Nationals. Kanuka TV East, Solomon Eramu, ko Bukedea District.